Chingaki ribera ria siasa rigente koanekigwa chinsemo ao na abarai ao ao kwearigania igoro y'obochori obonene bw'omwaka bwe chilifu bibere na emerongo ebere na etano na ebere. Nigo bono abarai ao ao bagente kweroberia igoro y'ebirogo biria barache konyara gokoba bakorigia. Omogwumereri bw'ekaunti ya Nyamira, omosike Cherusha Momanyi noyomo obo oorokirie eganga y'ogochia korigia ekerogo ki'obogavana ime y'ekaunti ya Nyamira na kobwatekana amo negetambokero ekio nigo omoriki oito Polycarp Okara anyare koba gagotwarania oroboti rwa bene, ase anyare koba gakorigereria eng'ana eyio, onde nkarengereria kiaya omosike Cherusha Momanyi kogania koboria ekerogo ki'obogavana ime y'ekaunti ya Nyamira. Ase amatuko amange korwa ase orogongo rwa Gusii nigo abasubati bagenderere koba bakoningorwa ng'a tibakonyara koba bakoraa, korende ekatiba ya Kenya nigo yabegete ensemo ekerogo kia abasubati korwa ase chikaunti erio banyare koba bakoraa Naboigo konyara koba bakowakilisha abasubati bande ase eserekari. Mama County, twakoiraneria ng'a mbuya mono ase amanene gwakore ase ekenyoro giaito. Ime y'ecounty ya Nyamira, omosubati Jerusha Momanyi, oyio obeire ase ekerogo ekiya ki'abawakilishi b'abasubati ase chintunda ibere bono, nigo agenderere koba gakorokia oboremo kera ase akogenda ase emesangererekano y'amatuko a bwango iga, ase abekire kerareo ng'a bono Igo aisanekire amo nekerogo eke iga, na nigo are neganga y'okoboria ekerogo ki'obogavana, erio atoorie ekaunti ya Nyamira. Omogaka oria omogavana tunapenda yeye, nintwe twamoakerete chikura tokamobeka iga aria, lakini ase yaikereire yarorekanire ng'a emeremo yamosinyire. Onye gekoenderera komosinya bono gochia moino aa, igo nkonyora tore asara enene, emiaka eye etigarete ebere na enusu, Still nasara twarorire korwa magega aa nasara, still ntoenderere korora asara 2027 2027 ninde tayari gocha koborokia buna emeremo yare gokorwa korwa magega aa, ekiagera ase abang'ina baeirwe emeremo, bakorire emeremo buya. Igo mama county inche Jerusha momanyi, momanye nobogabana nkorigia. Koreng'ana amo negati y'abamenyi abwo twakwanire nabarabwo korwa ase chinsemo ao ime y'ecounty eye iga ya Nyamira, Nigo baasiure na goteba ng'a namaene omosubati Jerusha Momanyi nigo akorire amaya gochia ase ecounty ya Nyamira ase kering'ana nigo agenderere koba gagosiira abana chinyaroka, abasubati naboigo nabaria bare namagani abene ng'a nonya taraikera bonsi omokia oye bogokora emeremo ase chinsemo ao nigo egati abamenyi abaiga bagenderere koba bakoyotogia. Omong'ina ominto Jerusa buna bwegokiri, Baba tokumoyo, genderera, genderera naintwe magega tore magega yao tore, naintwe ntokobwatisia. Naende nkomanya abanto baminto ba Nyamira, moroche ebinto omong'ina atokoreire, chiaburoni tobegete aa ne echiaye, atoretere amaburi buna abang'ina be echiiro. Atokorere amagenderero, atoretere chitaaya, egere naintwe twaone buna chitauni chinde. Obeire ogokora egasi engiya ase emiaka ikomi, abwo ase twarorire amagenderero abeire gakora chisukuru, obeire gagochia chitangi, orore kora ebiombe, kobeka ebiombe amo, kobigorera chitenti, ebirogo nini, obe goika abanto ba ekaunti ya Nyamira ang'e. ase ensemo y'amagenderero. Nonya ase abana abaiseke ekero arenge engaki eria agente gokora egasi y'obo women rep, obeire okwarigania nonya ebinto biria bagwa abana abaiseke bagwetangera bekiniri banya gosumbua abaibori, banyora chinchera chire chingiya goetera chisukuru. Nigo nonya nabo bamochirie oboteneneri bw'abagavana abo babeire babere korwa ase chintunda chiaitire ime y'ekaunti ya Nyamira ase keria ng'a tibarakora amagenderero ayio akororekana mono. Ase batebire ng'a entunda eye Nigo omosubati agwenerete koegwa ribaga ri'abeene buna enchera eyemo nere y'okoorokia oborai bwaye obuya gochia ase ekaunti. Ase gochorwa buna egavana, nakore ayare amanene mono, buna torigereretie, ekiagera nabwate evision. Oyo na omong'ina obwate evision naende omong'ina omoremu. Amaiso aria aye nabo akonyatogoria kabisa, naende buna atotebetie agotogoria naende toroche ng'a natogoretie naende togotokorera. Naende tari mwoba ase okoboria ebinto ekero atagete koboria nonya na eserekari, anauliza. Tabwati ntomi, oyo nere omokungu boria nyakiaba totagete, ase engencho tabwati bobe bonde bwensi. Yerusa nabo akonyara gekora ebinto akorire gocha gocha, ntoroche ng'a nabo akonyara egasi egwetire amo buna twamororire. Nabo ng'a buna twatakire matiang'i ache koboria obopresident, sababu nakorete egasi engiya riria yarenge entano. Na Jerusa nere ase akorire, twarorire ng'a nabo akonyara ekerogo eke. Bono bonche, omanyete ki gwachire ofisi y'omogabana, nabo tagocha gocha gwateba aye nomosubati, gose oyo nomosacha, yagokora agokora egasi buna eserekari. Negento boigo abanto abange abwo baikeranire ase emesangererekano ya Jerusha korwa ase amatuko amagega, abasae, abasubati, kombagaaka, bagenderere koba bakoa okoboko na goteba buna. Omosubati Jerusha Momanyi nabaisaine korambora ekaunti ya iga ya Nyamira. Ase ogotoema eyio erakonye nonya nomotaka oria otari kwenyara, nere emete enene bwoye ase engencho ye efunction ende yonsi. Naende Nyasae tiga akomente, agosesenie ayare motwe, Nyasae akoigore chinchera, onyore. Abanto ba rianyemo, gose isogaso all, ebatagete obe egavana, otogeke bisire ebinto bikwete nyamira, naki bagoteba? Bono riborio rinene ndiri riatigire ng'a egesaku ki'omogusi giancheranire koma omosubati ribaga riabene konyara koba gakora nanene oborai bw'ecounty. Ginkoripotera egetasini kia obwanchete kia Getembe korwa iga iga ime ye county ya Nyamira inche igo nkorokwa Polycarp Okara.